not cause peace. If it is hot, then there will be no peace at all. If there is no heat, then there will be peace. That is the natural law. So, Hiri Ottappa will uplift the human quality, human status. အဲဒီဟိရပအခြေခံပြီးတော့ကိုယ်ကိုအပူမကတ်ရအောင်လို့ပူမဲ့ပြီးတော့အေးချမ်းအောင်လို့ပြုမှုခြင်းအားဖြင့်ကိုယ်နဲ့နိစ္စရပုဂ္ဂိုလ်ကအစကဘာသူကဘာသားတွေကိုလည်းပဲကိုယ်အပူမကူးဆက်ရအောင်အလိုကာကွယ်ပြီးတော့ဖြစ်သွားပါတယ်ဟိရတပရှိတဲ့အတွက်မိမိကိုယ်တိုင်အေးချမ်းမှုရှိတယ်လို့ဒီအေးချမ်းမှုအားလည်းပဲကိုယ်နဲ့နိစ္စရပုဂ္ဂိုလ်ကအစအေးချမ်းမှုတွေကုသအောင်ပြုလုပ်ရရောက်ပါတယ်။ဒါကြောင့်သူ့ကိုလောကကြီးမပြည့်စည်ရအောင်လို့လောကကြီးတူနဲ့တူချစ်ခင်မေတ္တာကျင်နာခြင်းကရုဏာရှိပြီးတော့စီစီလုံးလုံးဖြစ်အောင်လို့ပြုလုပ်ပြီးတဲ့စောက်ရှောက်ပြီးတဲ့လောကပါဠိတရားလို့လည်းပဲသူသင်စားပြီးတော့ပြောပါတယ်။ဒါကိုစัญญမဲ့အနေနဲ့ပြောရလို့ရှိရင်အခုအရှိတ်ကြောင့်မဲ့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာရှစ်ကြောင့်မဲ့တဲ့အတွက်လူသားနဲ့မတူဘဲနဲ့လူသားမဆံဘဲနဲ့ပြိဿဆန်တဲ့အဖြစ်အပျက်ကြီးမကြာခဏသတင်းစာတို့ကြားနယ်တို့တွေ့နေတာပါပဲဒီစစ်စစ်တတ်တာတွေခိုးတာတိုက်တာတွေမိစ္ဆာစရကာမဟုပြုတာတွေမင်းနဲ့သားဖေးနဲ့သမီးမောင်နှမချင်းစသည်ပေါ့လေအဲဒီလိုအပြုကိုတွေပေါ့လိန်နာညာတာတွေပြီးတော့မူကြီးစီဝါစောက်စားပြီးတော့ရံကားဖို့တွေပေါ့လေအဲ့ဒါတွေကြည့်တော့အချက်ကြောင့်မဲ့တဲ့သဘောကကဘာကြီးပြည့်နေတာပဲ Based on these two wholesome mental states, Hiri and Ottappa, one will not defile oneself, and at the same time one will not harm others. Therefore there will be no heat. If there is no heat, then there will be coolness, peace and happiness. And this will spread from oneself. If one practices these two wholesome mental states, then it will spread to your family and the community and to the rest of the world in general. Therefore, they will also be protected and become free and secure. So, in this way, because it can spread these virtuous act, these wholesome mental states can spread if one practices these two mental states. It has the capacity of spreading to the rest of the world. Therefore, it is known also as the protector of the world, Lokapala in Pali. And with the metta and karuna, loving kindness and compassionate feeling, the world will become harmonious. Hence, also Lokapala, the protector of the world. So, if one lacks Hiri Ottappa, one will become inhuman, and one will behave like animal, like killing, stealing, sexual misconduct, incest activities in one's family, lying, intoxicants, which give unwholesome results. So you can just imagine how serious it is going to be if one does not possess these two wholesome mental states, Hiri and Ottappa. အဲဒီဟိရိ Ottappa ကင်းမဲ့မှုဘာဟိကအနုတ္တပတရားဟာကဘာကြီးကိုဖြစ်နေတာပါအများကတော့ဒီအနုမျိုးဘုံတို့သတ္တုကြီးဘုံတို့ဟာကဘာဖြစ်ဘုံကြီးတွေလို့ဆိုကြပါတယ်ဒါတော့တခါတည်းမှသူကရှင်းရတဲ့ကိစ္စပါကျုံမြန်လည်းပဲကဘာရဲ့အစိတ်ပိုင်းလောက်ပဲသူကဖြစ်စည်းနိုင်ပါလေအခုအရှိအကျုံမဲ့ဖို့လောကကိုဖြစ်စည်းတတ်တဲ့တရားဟာဒီကဘာလုံးပြတ်ပြီးတော့ပေါ့လေလောကကြီးကိုဖြစ်စည်းနေပါတယ်ကွာဒီလောကကြီးတာယာကောင်းစားအေးချမ်းလူရလို့ရှိရင်အတီးတီးတော့ကဘာလူကဘာသားတွေဟာအဲ့ဒီအရှိအကျုံမဲ့ဖို့လောကဖြစ်စည်းတဲ့တရားကြီးပေါ့လေ
အကောင်းတဲ့တရားကြီးပဲဆိုတာမြင်ပြီးတော့လောကကိုကာကွယ်စောင့်ရှောက်ထိန်းသိမ်းပြီးတဲ့ဣတိဝတ္တပတရားဟာကဘာကြီးတည်တဲ့ခိုင်မြဲဖို့ရာအတွက်အေးချမ်းဖို့ရာအတွက်သိအခြေခံကြတယ်ဆိုတာစဉ်းစားပြီးတော့ဒီဣတိဝတ္တပတရားများများမွေးမြူပြီးသိလိုအပ်ပါတယ် Understanding that if one lacks these two wholesome mental states, hiri and ottappa, the opposite of these wholesome mental states is ahirika and anottappa, lack of moral shame, lack of moral fear, or fear, shamelessness in wrongdoing, or fearlessness in wrongdoing. These are the destroyers of the world. Now most of us see these weapons of mass destruction, like atomic bomb, hydrogen bomb, as the destroyer of the world, destructive. They are destructive. They only happen at times, and if they occur, it will occur in parts of the world, not all over the world. And also nowadays, as you know, there are nuclear deterrents, so that these nuclear bombs cannot be just dropped anywhere as you like. Now, as for this hiri ottappa, or ahirika anottappa, lack of moral shame, lack of moral fear, or shamelessness of wrongdoing, fearlessness of wrongdoing, are destroying the whole world. And if we need peace, we have to prevent these things from occurring. We have to develop the wholesome mental states, namely hiri and ottappa, shame of moral wrongdoing and fear of moral wrongdoing. So hiri, ottappa are the protector of the world. So if you want peace and stability in the world, all you have to do is to possess or practice these two wholesome mental states. တလောကလုံးငြိမ်းချမ်းရေးကျိုးပမ်းလာတဲ့တကူကြီးလောကငြိမ်းချမ်းဖို့ရကျိုးပမ်းမှုအသိအရေးပါပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့တကူကြီးဟာလောကကြီးအစိတ်ပဲတစ်ခုပဲ။အပေါင်းလိုက်ကဘာကြီးကိုငြိမ်းချမ်းအောင်လုပ်ဖို့မလွယ်ပါဘူး။အဲဒီအပေါင်းတွေကအစိတ်အသီးသီးပေါ့လေ။ကိုယ်စီပေါ့ကိုယ်ကဘာလေးကိုငြိမ်းချမ်းအောင်လုပ်ဖို့သိရကြပါတယ်။ အစိတ်စိတ်ကဘာလေးတွေခြေကငင်းကြအောင်ပြုလုပ်လို့ရှိရင်တစ်ခုကနှစ်ခုစသည်အများပေါ့အားလုံးတစ်ကဘာလုံးဖြစ်သွားပါတော့တယ်အဲတော့အရေးကြီးတာကတော့တစ်ကဘာလုံးငင်းချမ်းရေးရအောင်ပြုလုပ်ဖို့တဲ့တကူကြီးငင်းချမ်းရေးကသိအရေးကြီးတယ်ဆိုတာပေါ့ဒီဘောပေါက်နားလည်ဖို့အရေးကြီးပါတယ်အဲဒီတကူကြီးငင်းချမ်းရေးရဖို့ဆိုတာကကလောကပါဠအရှိအကျုပ်တရားအခြေခံပြီးတော့ကိုလူအကြီးသွေး မင်းမိန်လူစင်တန်ကြစီတတ်တဲ့အပြုအမူမျိုးသူဘာထိခိုက်နေတဲ့အပြုအမူမျိုးတွေအခြေခံဆက်ပြီးတော့ထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်ပါပါထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်လို့ရှိရင်ကိုယ်ကဘာလေးစလုံသွားပြီကိုယ်ကဘာလေးလုံသွားတဲ့ဒီကိုယ်အနည်းကစုံဝန်းကျင်ကဘာလေးလည်းပဲငြင်းကြမှုရပါပါပဲအဲ့ဒီလိုငြင်းကြမှုအကွက်ကလေးတွေများလာလို့ရှိရင်အကွက်ကလေးဆက်ပါများတဲ့ခါကျတော့ What we see is that rather than trying or thinking about developing creating peace and happiness in the world, the whole world, we should develop our own individual world. That is, we should develop our wholesome mental states individually, because individually we are part of the world, part and parcel of the world. It is not easy to spread this or to cause this to be developed in the whole world at once. Individual world is important. That means one should practice individually. From individual to, we should spread from individual to the family members, and the community, and so on. In this way, the whole world, or the majority of the world, will be able to sustain these two wholesome mental states, hiri and ottappa. So the individual peace, development of individual peace,
establishment of individual peace is more important than the establishment of the world peace in the beginning. So we have these two wholesome mental states, Hiri and Ottappa, which are known also as Lokapala, the protector of the world, which cause us to, by which we are not defiled. At the same time, others will be safeguarded. So this is the basic thing. The basic thing is to sustain these two wholesome mental states individually, so that we are not defiled. At the same time, others also will not be will be safeguarded, will not be harmed. So it is important to sustain individually, to practice individually, to create an individual, peaceful individual world. Then it can spread to the surrounding, to the family, to the community, and to the world in general. ဒီတရားနှစ်ပါးကလောကကြီးကာကွယ်ဆောက်ရှောက်ပြီးလို့လုံခြုံတော့မကောင်းတဲ့အချုပ်ချယ်တွေကလွတ်လပ်ပြီးတော့အေးချမ်းမှုရအောင်အေးချမ်းမှုရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပျော်ရွှင်ချမ်းမြေ့သွားအောင်ပြုလုပ်ပြရရောက်ပါတယ်ပြီးတော့ကဘာသူကဘာသားတွေဟာဒီတရားပြတ်နှံသလောက်ပျော်ရွှင်ချမ်းမြေ့မှုတွေရပြီးတော့ပေါ့လေသူတို့ရဲ့ဘဝဟာတောက်ပြောင်ပြီးတော့ပေါ့လေငကူအခြေအနေမှိမ့်မှင်ရကနေပြီးတော့တောက်ပြောင်အောင်ပေါ်လွင်အောင်ထင်ရှားအောင်ပေါ့လေပြုလုပ်ပြီးတဲ့အစဉ်တန်းမြင့်နေပြီးတဲ့တရားလို့လည်းဆိုရပါတယ်။ဒါကြောင့်သူ့ကိုဒီဝတ္ဓမတရားလို့လည်းပဲဒီလိုလက်ဆိုထားပါတယ်။ This Hiri Ottappa, moral shame, moral fear, or shame of wrongdoing, fear of wrongdoing, are the protectors of the world, so that we become secure and free from bondage, achieve peace, which will be the cause for happiness in us and in the world in general. So if this spreads, then the world will become happy, the quality of human beings will shine rather than fade away. And therefore, these two mental states are also known as Deva Dhamma, because it shines the human quality. ဆိုလိုတဲ့သဘောကတော့ဒီတရားလက်ခံခြေခံပြုပြီးတော့ဒီသီလပြည့်စုံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အကျင့်သိက္ခာပြည့်စုံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ဒီလောကမှာလည်းပဲဆိုတာအကြီးအကျယ်ကြီးဖြစ်အောင်ပေါ့ဒီလိုပြတတ်တယ်။နတ်လောကမှာလည်းပဲတကယ်ကိုတကူကြီးနတ်တွေလည်းဖြစ်အောင်ပြုလုပ်ပြတတ်ပါတယ်။အထူးသဖြင့်သူလောကမှာရာဂဒေါသမောဟအဆရှိတဲ့အပူရီကင်းပြီးတော့လုံးဝတန့်စင်တဲ့ဒီဝတမျိုးပေါ့ဒီယဟန္တာပါပဲလုံးဝတန့်စင်တဲ့အနေမျိုးလည်းပဲသူကပြုလုပ်ပြတတ်ပါတယ်တဲ့အဲ့ဒါကိုပဲပြုလုပ်ပြတတ်တာမို့လို့ဒီဝဓမ္မလို့ကျမ်းဂန်များမှာဒီတိုင်းပြထားပါတယ်ဒါလူတွေဟာဆိုလို့ရှိရင်တရားရာဖာမိမိတို့အကြည့်အကဲဖြစ်လို့ကြပါတယ်ပြီးတော့အစစ်မြင့်တဲ့ဘဝတွေမှာလည်းပဲအကြည့်အကဲအစဉ်တန်းမြင့်လို့ကြတာကြီးပါပဲအထူးသဖြင့်တော့ဘယ်လောကမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဇဂတောမောအပူကြီးငြင်းပြီးတော့ပေါ့လေတကယ်အေးချမ်းတဲ့ဘဝမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တာပြီးတော့လူကျင်ကြပါတယ်အဲတော့နောက်ဆုံးတကယ်အပူကြီးလုံးဝခင်းပြီးတော့အေးချမ်းမှုအစီရနိုင်လောက်တဲ့အထိဒီပြုတ်တပတရားဟာစိတ်ကိုအခြေခံကြတယ်ဆိုတာအခြေခံကြတာမဟုတ်လို့ဒီဝဓမ္မလို့ကောင်းတဲ့ဂုဏ်တွေနဲ့တောက်ပြောင်အောင်ပေါ့လေမြင့်တင်ပေးတဲ့တရားလို့ဒီလိုလည်းပဲအဆိုရှိထားပါတယ် Now in a sense if one is fulfilled with this basic morality, sila, or the training of morality, sila seka, it will be a cause for the high status or the importance. One can occupy an important position, a higher position in the society as regards the human world and in the Deva's world. In the Deva world also, they can occupy, Devas can occupy an important position if they possess this basic morality, sila.
then they will become free of these afflictive states, namely craving, aversion and delusion, then become totally pure, free from all these impurities. Hence the name Deva Dhamma. And people of course wish to become important, wish to occupy a high position, and this will be a cause for this importance in the human beings. Everybody wishes to be free from these unwholesome mental states, afflictive states, namely craving, aversion and delusion. Everybody wishes to be peaceful. This hiri and ottappa, wholesome mental states, shame of wrongdoing, fear of wrongdoing, can, if one possesses this basic mental states, can lead to freedom from afflictive emotions and peace. Hence also the name Deva Dhamma. It can uplift the human status, or it can uplift one's quality, it can shine one's quality. Hence Deva Dhamma. ဒီဟိရဘအခြေခံပြီးတော့အခြေခံလူအည်သွေးနဲ့လူစင်တာမကြရအောင်မတရားတဲ့အမှုတွေကိုဖြစ်အောင်ကာကွယ်ဆောက်ရှောက်ခြင်းဖြင့်ကိုယ်မှာကိုယ်မှုနှုတ်မှုတွေကဲ့ရဲ့စရာဖြစ်ပြီးကျင့်တော့ပါတယ်။ဆက်ရှင်းသွားတယ်လို့ဆိုလိုပါတယ်။တန်ရှင်းရတာယဉ်ကျေးတာပဲ။ယဉ်ကျေးတယ်ဆိုတာတန်ရှင်းမှယဉ်ကျေးတာ။တန်ရှင်းတယ်ဆိုတာလည်းပဲကဲ့ရဲ့စရာဖြစ်ပြီးကျင့်မှတန်ရှင်းတာ။ကဲ့ရဲ့စရာဖြစ်ခြင်းတန်ရှင်းတယ်တန်ရှင်းယဉ်ကျေးတာပဲ။ယဉ်ကျေးရင်ကိုယ်နဲ့နှုတ်နှမျိုးဟာနည်းညသိမ်မွေ့လာတာပါပဲ။အဲ့ဒါဟာကိုယ်အနေနဲ့ပဲကြည့်ကြည့်အများပုဂ္ဂိုလ်အနေနဲ့ပဲကြည့်ကြည့်ချစ်ခင်မြတ်လို့ဝေရလေးဖြစ်လာတာပါပဲချစ်ခင်မြတ်လို့ဝေရဂုံပေါ့တယ်အလိုလိုတစ်ခါတည်းဒီမှာတက်လာတာပဲအလုံးကောင်းပါလေ Based on these two wholesome mental states, hiri and ottappa, shame of wrongdoing and fear of wrongdoing can uplift the human status so that we are protected and become secure, and that our physical and verbal behaviors will become pure. If we are pure, it will be cultured. Only when one is free from impurities, one will become cultured. If we are cultured, our behaviors will become gentle, and even if you look at yourself, or it will appear in the eyes of others as having an affable quality. Your quality is said to be uplifted. အထူးသဖြင့်ကိုယ့်အတွက်နဲ့ကိုယ့်ရဲ့သိုးဝါတဲ့ရိုင်းဆိုင်တဲ့အပြုအမူနဲ့သူတစ်ပါးတွေမထိခိုက်မနစ်နာကိုယ်စိတ်ဆင်းမဖြစ်အောင်ကိုယ်ကအလေးကျင့်လုပ်ပြနိုင်မှဒါမှတကယ်အခြေခံကြတဲ့ယဉ်ကျေးမှုလို့ဆိုတာပါပဲအဲ့တော့ကိုယ်ငဲပြီးတော့စောက်ရှောက်ခြင်းဖြင့်သူတစ်ပါးကိုလည်းပဲမထိခိုက်မနစ်နာကိုယ်စိတ်ဆင်းမဖြစ်ရအောင်လို့ကာကွယ်စောက်ရှောက်ပြီးတော့ဖြစ်သွားတော့ဘယ်လောက်ထိရောက်တဲ့အခြေခံကြတဲ့ယဉ်ကျေးမှုကြီးပဲဆိုတာပေါ့လေစဉ်းစားကြည့်တော့ပါတယ် So we have to think in this way, especially by not defiling ourselves, by safeguarding ourselves, we are also safeguarding others. We are not harming others. Others are free from harm, from danger, at least because of yourself. And this is, if we can practice this will be a basic culture. Because one safeguards oneself, so that one is not defiled, others are safeguarded, others are protected. And this is a very effective way of safeguarding both yourself and others, and hence this is the basic human culture. ဒီကမှတစ်ဆင့်ဆက်ပြီးတော့စိတ်နဲ့တော့မှခုနအမှုမျိုးတွေမဖြစ်မရအောင်စိတ်ကိုအခုလိုနီးနဲ့ထိန်းချုပ်လို့စိတ်တိုင်းမှာကျွလို့လို့တဲ့စိတ်သဘောလေးအညီကြီးလေးတွေပါလေညီညွတ်မှုတွေခင်းနေပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်လုံးအပြုတ်မှုချောမောတဲ့ပေါ်မှာစိတ်နဲ့စိတ်ထားလေးဟာတစ်ဆင့်တက်ပြီးတော့ချောမောသွားတယ်ပါလေပို့ပြီးတော့ကောင်းပါလေဗျာ
ပြီးတော့အသိဉာဏ်လေးတွေပါတူးခြားခြားဖြစ်လာလို့ရှိရင်စိတ်ဟာရင်းချက်ပြီးတော့လက်ငင်းတော့လောကမှာကျုံရတဲ့ကောင်းဆိုးလောကဓာတ်ကိုခံနိုင်ရှိလာတတ်ပါတယ်ကောင်းတာနဲ့တွေ့လည်းပဲဝမသားလားအဆိုးနဲ့တွေ့လည်းဝမနေလားအဲ့ဒီအကြနဲ့အကြွနဲ့ခုကြားထဲမှာဘယ်မြတ်စွာနေနိုင်တဲ့စိတ်ထားမျိုးလေးတွေပေါ့လေအိန္ဒိယအနေနဲ့စိတ်ထားမျိုးလေးတွေပြသွားနိုင်ပါတယ်အဲ့ဒါကတော့အခုသီလစိတ်ကအခြေခံပြီးတော့သမာဓိစိတ်ကပညာစိတ်ကကိုပေါ့လေနီလန်ကြပြည့်စုံကျင့်လောက်တဲ့ဒီအထုပ်ပါဖြစ်နေတဲ့သဘောပါပဲ Now, continuing from this moral precepts, we practice to purify our mind, and so that our mind will not be obsessed with impure or unwholesome deeds. We are also at the same time protecting our mind, not only physical and moral behaviors, also mental behaviors in this case, so that our mind will be free from impurities. There will be no obsessive defilements in our mind. So this added quality to the physical and verbal behaviors will make one much better. If only we can add knowledge, we can cultivate knowledge on top of the purification of physical, verbal and mental behaviors, one will become really matured in oneself, so that we will be able to become resilient to the worldly conditions, and there will be no gladness or sadness, will not be glad or sad about desirable and undesirable things or experiences, will neither be elated or dejected about desirable or undesirable experiences. You become balanced, equipoised and composed. So based on this morality, the training of morality, Sila Seka, we can advance to the training of concentration, Samadhi Seka, and the training of wisdom, Panya Seka. This, in a systematic way, we are bound to become cultured and pure and be able to uplift ourselves. ဆိုလိုတာကတော့ဒီတိက္ခာ၃ရပ်ကိုစနစ်တကျအထုလို့တော်တော်လေးကျင့်တတ်တဲ့အပိုင်းရောက်သွားလို့ရှိရင်ခြားခြားနောက်ခါကြမှာနောက်ဘဝကြမှာခံစားရတဲ့အကျိုးတွေလေအခုလည်းငင်းအကျိုးကတော့ကောင်းဆိုးလောကဓာတ်နဲ့ကြုံတဲ့အခါမှာမဖြုံတဲ့စိတ်သွမ်းအားတွေပေါ့ဒါတွေတော်တော်ရသွားတတ်ပါတယ်ဒီစိတ်သွမ်းအားတွေရသွားတော့ကောင်းတဲ့နဲ့လည်းတွေ့လည်းစိတ်မကြွလာဘူးဆိုတော့ဒါလှုပ်ရှားမှုခင်းပြီးတော့အိန္ဒိယတဲ့ဘဝပဲအဆိုးနဲ့တွေ့လည်းပဲစိတ်တတိကြပြီးတော့လှုပ်ရှားမှုခင်းနေဆိုတော့ဒါအိန္ဒိယတဲ့ဘဝပဲခုမှဒီဘာနဲ့တွေ့လဲဆိုလို့ရှိရင်စိတ်တိုင်းတော်များဟာပြစ်လိုက်လို့ရှိရင်တော့ပေါ်တော့ရမ်းခါတာဒါတော့ရှိနေတာပါဒါပေမဲ့လို့ပြိုလဲမသွားဘူးအဲ့ဒါပြစ်တိုင်းတော်ဘဝမျိုးကိုခံနိုင်ရှိတဲ့ဘဝမျိုးကိုပေါ့ဒီသိက္ခာ၃ရက်ကပေါ့လေပြည့်စုံကျင့်လောက်အောင်ဖန်တီးပြည့်နိုင်သွားရှိပါတယ် Satisfactorily these three training sekas, then let alone the effects, consequences in the other world, in the next life, we can have the immediate result of being able to withstand the worldly conditions, good or bad worldly conditions, and we'll be developing our mental powers, powers of resilient powers, mental resilience towards these worldly conditions. That we will neither be elated about desirable objects, desirable events, nor dejected as regard to undesirable events or experiences. We will not be agitated, we will be composed instead. We have a doll called, I don't know whether you know this kind of doll, a Bobo doll. When you throw, it may sway back and forth or to and fro, but it will not fall away. It will again assume
the original position. In Japan, we call Nakuma Do. That also is the same thing. And in our country, we call Titainda. That means it has a big, heavy bottom with the head at the top. And if you throw, it will sway here and there, but it will assume the original position. So also, you may be certain, to some extent, you may be affected when you experience these worldly conditions, bad or good or bad worldly conditions. But later, you'll be able to become resilient. You'll be able to withstand these conditions, not be affected, not be agitated, and not be overpowered by these good or bad conditions. And the training of these three disciplines, sekas, can lead to this situation. ဒီက3ရပြည့်စုံခြင်းဖြင့်ရနိုင်တဲ့အကျိုးလေးမျိုးကတော့သိကြပါတယ်။အဲဒါကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်လူဟာအခုပြောခဲ့တဲ့သိက္ခာမဲ့ရင်မိမိမှာကအပြည့်မကင်းမတန့်ရှင်းတော့ရိုင်းဆိုင်ကြမ်းတမ်းဆက်ဆုပ်ပေါ်ရအပြုပုံလေးပြန်ပြီးတော့လှည့်ကြည့်တဲ့အခါမှာအားမရကိုယ့်ကိုယ်အထင်သေးတယ်သိက္ခာ3ရပြည့်စုံထားလို့ရှိရင်ကိုယ့်ကိုယ်အထင်မသေးဘူးအားရတယ်ဒါတော့သိက္ခာ3ရမဲ့လို့ရှိရင်ဝိကျင်အကဲ့ရခံတယ်အထူးသဖြင့်ပညာရှိသူတော်ကောင်းတွေအကဲ့ရခံတယ်သိက္ခာ3ရပြည့်စုံလို့ရှိရင်ပညာရှိသူတော်ကောင်းတွေကမချင်းမှုသည့်ကြောင်တော့မှအကဲ့ရလွတ်တယ်ဆိုတဲ့ကုံဟာလဲတဲ့ကုံဟုတ်ဘူးဒါတော့သိက္ခာ3ရတာပြည့်စုံအောင်နေစမ်းမှသိက္ခာ3ရထဲကသီလသိက္ခာနဲ့ပြည့်စုံအောင်နေစမ်းမှလောကီဥပဒေနဲ့ဘယ်တော့မှအရေးယူခံရမှာသီလသိက္ခာမဲ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့လောကီဥပဒေနဲ့လည်းအရေးယူခံရမှာဒါသိရတယ်ဟောလောကီဥပဒေနဲ့လည်းအရေးယူခံရအောင်နောက်ဘဝဆက်ကိုယ့်ဘဝတွေးလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကောင်းတဲ့အခြေအနေရှိနေတော့နောက်လည်းပဲကောင်းဖို့အခြေအနေဖြစ်သွားလိမ့်မယ်ဆိုတာဘာမှကြောက်စရာမဖြစ်နိုင်တော့ဘူးအဲ့ဒီလိုအကျိုးတွေအလိုရင်းရနိုင်ပါလေ If we are fulfilled with these three trainings, you will reap the four wholesome consequences or advantages. They are, first of all, if you lack these trainings, then your behavior will become wild, gross, and despicable, uncultured, impure. Now, and whenever you look back, you reflect upon yourself, behaviors, you'll never be satisfied, you'll be unhappy, and you'll blame yourself. So this will amount to self-blame. And the reverse is true, that is, if you're able to sustain these trainings, then the immediate result is you will be free from self-blame whenever you reflect upon yourself in the later times. And the second advantage is you will be free from blame by the society, especially the wise. If you lack these trainings, then you will be blamed by the society, especially the wise. Now, because you are free from these unwholesome deeds, you will be free from blame, you will not be reproachable. And then, if you just imagine, if you only lack the training of the first one, that is the Sila Seka, the training of morality, you will be committing some unwholesome things, which will cause you to be disciplined by the authority.